Gospodo, vitezovi serbski, druzi moji i braćo moja, u našu zemlju ušao je tuđin na konju od vatre, u oklop od okorele krvi i našim jaukom označio svoju pobedu. Poslao sam glasnike na sve 4 strane sveta, od Timoka do Bosne, od Skadra do Dunava, da javi svim mojim vojvodama, tisušnicima, stotinašima, kaluđerima, prezviterima, da se manu svojih poslova, a trgovci da se manu trgovine svake, majstori da neprestano oštre mačeve i da sve što je srpsko i muško da se spremi i kako se spremi dođe u boj na Kosovo, jer Kosovo je danas srpsko polje nevolje. Nema vesti od Mletaka. Ugri ćute. Moj zet bugarski kralj, i on ćuti. Ne javlja se Nikola Gorjanski, gospodar Mačve i moje ćerke Teodore. Šta nam iz Bosne poručuje kralj Tvrtko? Niko se ne javlja. Pisarima se ruke zaledile. Ko bi još mogao da nam pomogne? Vizantija. To je sad pokisla očerupona kokoška koja sedi na zlatnom rogu, a ispod grane na kojoj stoji već kipi turski lonac u kome će biti skuvana. Srbi su vazda sami. Bože jedini, neka bude volja Tvoja. Ja, Lazar, veliki knez, pred pukom bogosabranim, Tebe, mnogocvetnog delitelja, štujem u mudrosti i blagosti Tvojoj i molim Te, milostiv budi narodu mom. Prosvetli me mudrošću, nauči me da shvatim jesam li otačastvo svoje poveo u kob, u nesreću. Narod moj, Bogu umilni, za čiju pokoru i neslogu iskreno i s ljubavlju prinosi molitvu ovu da trpi može sve, i patnju i muku i sve što mu ti za kaznu odrediš, ali bez slobode i časti života mu nema. Gospode, bojim se sutrašnjeg dana, koji će nam bez Tvoje pomoći doneti nevolje mnoge, rane mnoge, glave odsečene. Neka se prolije naša krv u ljubavi prema Hristu Bogu našem, ali Te molim, Gospode, sačuvaj sutra blagočašće naroda mog, pokaži mu put izbavljenja i pravde daj svakome, od njih 9 života daj im pobedu i večnu slavu. I ne dopusti, Gospode, da propadne narod koji svakog putnika dočekuje hlebom i solju. Ne dopusti, Gospode, da propadne narod koji je podigao visoke dečane, beli hilandar u Svetoj gori. Bez Tvoje pomoći, Gospode, ja već vidim žiču kako gori i vidim dečane kako u konjušnicu pretvaraju i vidim požare i seobe. Vidim narod krenuo iz svojih kuća preko Drine i preko Save. On nosi na ramenima tavane, bačve, ambare, decu.
Vidim jame kako se puše i kolo kako igra iznad zaklanih mrtvaca, kolo nad prepunim jamama i velim jao i meni, jer mi je noć. Ako je moja smrt, Gospode, bedem za tursku bujicu. Ako je moja smrt na korist ljudi oko mene i onih još nerođenih, ja s voljom dajem svoju glavu. Dajem je na svojoj zemlji, ispred svojih oklopnika i s tom ću pobedom stići pred blistavi nebeski svod. Dobri dane, ja te se ne bojim. Čuješ li me? Kosovo! Gospodo, vitezovi serbski, ojačajte svoje mišice. Ojačajte mržnju prema smrti. Uselite hrabrost u vaša srca, jer je to stvorilo Srbiju ovde pod Orbelosom i njenu slavu diglo u gorde nebeske visine. Pođimo, sinovi moji, u podvig i udoje naših tela dajmo na seču za čast i otadžbinu našu, jer bolje je nama podvig u smrti nego sramno u ropstvu živjeti. Gospodo, vitezovi serbski, mi nismo samo predvodnica srpskog naroda. Mi nismo samo krstonoše. Mi ne branimo samo naše domove i dvorove, mi čitav svet branimo od aždaje ne zasite. U nas su uprte oči dece i staraca, udovica, orača, oči naših unuka i praunuka. Zakunimo se pred našim svetim mačevima da ćemo braniti otačastvo do posljednje kapi krvi i neka je proklet onaj koji izda od sad pa za sva vremena. Tako nam pomogli sveti srpski ratnici. Amin. U krasotama ovoga sveta vaspitao si se od mladosti svoje, o novi mučeniče, knez Lazare. I krepka ruka Gospodnja, među svom zemaljskom gospodom, krepkog i slavnog pokazate. Gospodstvovo si zemljom otačastva ti, i u svim dobrotama uzveselio si uručene ti hrišćane i mužastvenim srcem i željom pobožnosti izašao si na zmiju i neprijatelja božanstvenih crkava rasudivši da je neistrpljivo za srce tvoje da gleda hrišćane otačastvati ovladane Izmailčanima. Ne bi li kako postigao ovo, da se odrekneš propadljive visote zemaljskog gospodstva i da se obagriš krvlju svojom i sjediniš sa vojnicima nebeskoga cara. I tako dve želje postigao jesi. I zmiju ubio jesi. I mučenja venac primio jesi od Boga. Sada ne predaj zaboravu voljena ti čeda, koje si sirote ostavio prelaskom tvojim, jer otkako si ti u nebeskom veselju večnom, mnoge brige i stradanja obuzeše voljena ti čeda i u mnogim mukama život provode pošto su ovladani Izmailčanima i svima nam je potrebna pomoć tvoja, te se molimo. Moli se zajedničkom vladiki za voljena ti čeda i za sve koji im sa ljubavlju i verom služe. Tugom su mnogom združena voljena ti čeda, jer oni što jedoše hleb njihov podigoše na njih bunu veliku, a tvoja dobra
u zaborav staviše, o mučeniče. No, ako si i prešao iz života ovoga za brige i stradanja čeda svojih znaš i kao mučenik imaš slobodu pred Gospodom, prekloni kolena pred vladikom koji te venčao, moli da mnogoletni i u dobru život voljena ti čeda provode Bogu ugodno, moli da pravoslavna vera neoskudno stoji u otačastvu ti. Moli pobeditelja Boga da pobedu podari voljenim ti čedima knezu Stefanu i Vuku sa vidljivim i nevidljivim neprijateljima, jer ako pomoć primimo s Bogom, tebi ćemo pohvalu i blagodarenje dati. Saberi zbor svojih sabesednika svetih mučenika i sa svima se pomoli prosvetitelju ti Bogu. Izvesti Georgija, pokreni Dimitrija, ubedi Teodora, uzmi Merkurija i Prokopija i 40 sevastijskih mučenika ne ostavi, u čijem mučeništvu vojuju voljena ti čeda knez Stefan i Vuk. Moli da im se poda od Boga pomoć. Dođi, dakle, na pomoć našu, ma gde da si. Na moja mala prinošenja pogledaj i u mnoga ih uračunaj, jer tebi ne prinesoh pohvalu kako priliči, već koliko je moguće malome mi razumu, te zato i male nagrade čekam. No, nisi ti, o mili moj Gospodine i sveti mučeniče, bio malodaran u propadljivom i malovečnom, koliko više u velikom i neprolaznom što primio jesi od Boga. Jer telesno stranu mene u tuđini ishranjivao jesi izobilno, te sada te dvostruko molim da me ishraniš i da utišaš buru ljutu duše i tela mojega. Jefimija usrdno prinosi ovo tebi, sveti.